iga bana ya sai igo chinga keji abantu mbare bagende gusasima kende getayo bata bati ken aboro tu tobu ati ken aboro tu kisegila yo tangai aboro tu amari omane kenyo nai aboro tu ogotoria abantu nai aboro tu usikia mali moya abantu nai aboro tu kosome chia abantu nai aboro tu kosoma kungu abantu nyomba nai aboro tu ebinyoro tyoge tukoko aboro tu akini ogunde tepi abantu mbane henga kineke lakini bura tia bangana bantu muna mura abangina ba Yesu one wacho kumuchumu tata manyi tigwe choka na ye choka one wacho kurumu saji utama timwaje na nye rosi mwaje one wacho kurumu saji utama ti 1 2 3 moteria me 1 2 3 onye ta kunyara kubara pone konye nkayao konya abana bao wita sidire Yesu moni wete kuya na bogo sokuru mu gako utama ndiro ni gita kukusika na yo ko balija na yo ko balija sika na bogo sokuru mu gako utama ndiko so mi bana na yo ko bato so mi bana so mi bana amongina one koruji mu gaka tama ndikende bekalinga uri bekalinga na u egeti bekandrema bekamboga bekalisos so ako binoketi onia kasebesa visa olindo konya bana ba omuga ko yitali akomose na kubwata abana bane olino umwana gatano nyino baro ko bambo bakana nene ponzi abuna haleluya ponzi abuna bao tako baranga ki ngeneli jara tiganda ragiri abana motike abana bao nyabale banne ne tiamo yogeta ane gotenga abana toka mesa mwezi nera toko mesa mga kinsa ko bagenda rutoko nayo mga ko te nyoka bwa kena bora yugo kurwe na uru ko bwa kele se ko bibi kesa no bobe ko te abangina bagungu ida bango agungu mbobe ko te ekiano mga ko yo amaina pingeta dier kanga se no kali. Get to the point. Take a step forward. Omuya tato itoriguru. Biamona se sabatu. Biamona se skoliarero. Kwana na intumunoga netie. Wetra se traiso Kristo yiro maborito. Topic yarero yego tabanga when we worship looks like waste. Kayo mwata unjira juji. Tewa ngikirade. Ekero ogo sasima ogo rekana egentyo sajinza. Basi kanasa. Kanasa wauta kulisu Christ. Ekero ogo sasima gokorokana negentyo sa. Abantu bande ibakorra obusasima negentubusa ngobu atikende asomuntu abantu bande they look that way wengine wanaona kwamba kuabudu ni kitu pura tu kwao. Kitabu cha Mathayo 6:9 inasema hivi. Kitabu cha Mathayo 6:9 inasema na kia magutaya anganao niwa aze siringi chinyinge na chiegwa bataka wana iwa na kia magutaya kanganao niwa aze siringi chinyinge elia bataka baewe omuntu yumuruche naruche nga magutaya na igare iguru bondo garuche nga magutaya
igatuguterwa gomugudo omonto yo gukwana mang'ana ibakoro kwaborokiwa bakaranga mavutaya. It was a waste kage wao ni chibese chinyinge baramwe batagete amavutaya lekoni wa ao niwe chibese chinyinge elile chewa abantu igwa. This is a waste marabia bakwana maganaya abakwana maganaya na bataro chingogo kurwa mabuta kanisa negento kingincho ebaro tena hii ni kupoteza wakati. Ebaro tena hii haifai, ni lazima angefaa yauswe pesa juu ili watu wapatiwe, lakini huyu mama akaona nipatiane afanye kazi ya Mungu. Haleluya. Abana ba mintunywe iwa moyo bwata magutaya oyo no mokungu obwata maguta yerigori amaguta yerigori akaba okonyaira ase Yesu. A woman pours expensive perfume on Jesus. Araitera magutaria otia se Yesu. Abantu bakarora barenga borokiwa bakagechwa mono bagotewa no, this perfume igata kire koni wa chibesa chiriguru iurande bagotewa disciples criticism ha ngakigo aborokiwa bagaba bakomochecheria bagaanza komochecheria na kiwa koraiga kwa onyama utaya aserigorigo singaki na kiwa koraiga waitira magutaya ojesa magora Yesu. Yes, agateba. Now you have seen it is part to you, but to me it is very important. But to me I know what is going on about this woman. Agateba osomo kungwolo nindoche ekia korire negendo kengencho na bokuru sadaka engiya na boko nyumute buya na boko nyembori buya na boko nyengombe buya oleta se Yesu. Abantu banse kochecheria, abantu banse kukurama, abantu banse koteba niko koberorera, abantu banse koteba nayo bibwate, abantu banse koteba ene wesi wakora, abantu banse koteba ekenkieke igwa. Jesus defend her. Jesus defend her. Yesu akamutaka. Ikanasoma. Yesu akamwegera. When you give, our God is there to defend you in the name of Jesus. Amen. Hallelujah. Ekero korua, Yesu akokorua nirira. Mungu wetu wanasema Mungu wetu. Tiaso kwa jagao. Ngise kwa jagao na limona nyuya. Nere esengia kobu a. Haso kwegena. Number one, wakati unapomtolea Mungu sadaka, watu wengine wanaona ni vibaya. Watu wengine wanaanza kukuongea vibaya, lakini Mungu anakutetea kwa jina la Yesu. Amen. Naomba Mungu akutetee vile unaenda kujiandaa na kumtolea Mungu sadaka. Mungu akutetee mahali unapotembea. Mungu akutetee kazi unayofanya. Mungu akutetee wakati unaendelea kuimba. Mungu akutetee wakati ukiwa kwa shida. Mungu akutetee wakati unapomrukia kwa Mungu. Na Mungu awatetee nyote in the name of Jesus. Anasema hivi tena. What looks like a waste to people may be a worship to God.
Ekiekora gocha sabanto nigo kerabe ogosasima Nyasaye. What looks like a waste Egekorekana muno ogosaria to people as gocha sabanto. may be a worship to God. Eki nabo kerabe ogosasima gocha somonene. Iko kerio korora ngekenge isainie. Na no muntu okoraka no taisainie. Na muntu okoraka no tabandi kende. Na na bantu ba kuamba busaigo. Diabagambe atinya sai igorure gwengencho. Atinya sai, you are a very important thing. Watu wanakuona kwamba wewe mfalme. Watu wanakuona kwamba wewe wezi. Watu wanakuona wewe ni mjamfu. Watu wanakuona wewe uonekani. Mungu anakuona. Mungu anakuinua. Mungu anakuokoa. In the name of Jesus. Hallelujah. I know, ninajua abantumbara bakoro muna gisese. Abantumbara bakoro muna bitondo. Abantumbara batakaniye. Egetondo ekitanye kiao. Egetondo nekenya sae. Wana kwa mungu mundana kwa muna gitondo. Ogo ita saru nguno au nguno ruka. Atakuruka. Nyamarukia no. Hairuka. Point number 2. True worship is costly. Oetera sogosasima nigo koro kwerigori. True worship is costly. Ogosasima gwekene nigo koro kwerigori. Igogo sasima gwekene bana Nyasaye. Nigo koro kwerigori. Gitabu gya Samueli akabere emirongo 24 osoma emirongo 24 na kiagoteba. Samueli akabere emirongo 24 osoma emirongo 24 ayo masome gitabu kya Mariko 12 osoma emirongo 4 neyemo yagoteba iga. Samueli akabere emirongo 24 osome emirongo 24 yagoteba kolende Umuruti akere neria Arauna. Ya ayata ibo. Jacob ni mwaka. Kolende. Mwigwane mkwe. Ni au. Use kwani. Kolende umuruti akere neria Arauna. Omoruoti akere ni mwigwete. Arauna. Akere ni Arauna. Ya ayata ibo. Ya yataribo. Kolende nigo nkobogo nkobigora korwa sore aserigori bikonigwa. Nigo kobigora korwa sore aserigori koniwa. Tinkorwero monene Nyasaye ekengwazo kigosambwa. Tinkorwero moni Nyasaye ekengwazo kigosambwa. Nebintu ntagoriti aserigori. Nebintu ntagoriti aserigori. Igota utiaka akagora eke oreri ekyo amone chiombe asikibesa. Daudi akagora ekeoreri ekyo amone chombe na gendoki Kibesa. asegendoki Asikibesa. Kisekeri chifeta emirongo 5. Kisekeje sifeda 50 25. na isano Nagol 24. 25 etabaga Na Daudi akagachero monene egesasimero Daudi akagachero monege sasimero akarueke ngwaso kigosambwa akalweke mwasiko sambwa nekyo morembe nekyo morembe asa yo monene akegosaba kwe wenseria asayo omonene akaigwa ogosaba gwaki wenseria abana ba Nyasaye na marwira gatamu kuru asa ba Israeli na marweire agatama kurwarari igwa Daudi akarweke mwanso aserigoriria aonetie akagachera Nyasaye egesasimiro ekeramu agachera egesasimiro amarweire arengororo agatigara gusakaruo nyuya Daudi ekagachera abaisiraeli ekagachera omone nyumba amarweire arenga sabantu baria agatigara roro gusakaruo abana ba Nyasaye ase Yesu kora ase Yesu niga okurwanirira gokurwa ase Yesu
niga okokonya igo okoru gwa Daudi okoni gwa Daudi akakonya abantu bali kuru kwa Abaisiraeli amorwire arengo agasira nabasabeire oburwire bwao korwe sadaka na gotarwa totebanga nindwarite tindikurukende nindwarite tigandara gwenda ekero korwa obwene azedra Yesu okoru kwao eneri eryogo okoru kwao muna kwarwa obwene waiguta udekeraga ekeraga enseria y'Abaisiraeli abagenda kuwa usamurira rweto nabasoire mwensi onwensi karasita onwensi gutiri ugeliga kende yonse urwarite abo mwege nasi Yesu no wene wekakana kare amen. Today nawaambia kwamba ukiwa mwaminifu kwa Yesu Kristo, we endelea kutoa sadaka na utaponyeshwa kwa jina la Yesu. Perfume was very expensive. A perfume was very expensive. Worship require a sacrifice. Worship require a sacrifice. Worship require time. Worship require money. Igabano Yasai. Ogo sasima kwa Yasai. Koro mwege Yasai. Sacrifice yourself. Oko nyabantu bande. Kara tukurwa. Tari tukuru Yasai garu mutaka. Nigo tukurwa ndoto geta bantu bande bagwena sitere Yesu. Kerikia okurwa. Abantu mbali kinsigite pachandegite. Abantu mbali sigite pachandegite. Ige mine tiga. When you give, wakonja mandogete. Nyasaye agusina sitere Yesu. Worship that cost. Ogo sasi makolikol kweli goli. Nothing means a radio. Ngogan talia community nga orwa seker akaraga ke. Worship that costly. Ogo sasi makolo kweli goli. Nothing means a radio. The tomorrow you have, kayaga sinyo bwate, karuaye no wege nwa Nyasaye agusisini. Ondetali ogochekeria, ondetali okuburia. Aino Nyasaye, Nyasaye okonya, Nyasaye okulinda. Kerio bwate geke, urire Nyasaye. Kejenge sinyo bwate mokorero monene. Gitabu ga Samuel ntangani. Ikumene isanemo. Asoma isana ibiri. Yakore hote baiga. The disciple call it a waste. The disciple call it a waste. Abara kiwa barabwe ba yerogete koba ogotuguta. Others may not abande nabo batanyare understand your commitment to God. Others may not understand your commitment to God. When you give, others don't want. When you give, others discriminate you. When you give, let them say, you just give. Hallelujah. Amen. Ya bantu kwa bali ndirikom. Abantu kuba gamba bana simuta. Abantu kuba jeje libule. Najoko yo monda bataka. Ingenda tukuru sadaka yane.
That the Guru to Canning or the Tamanya. God sees. Iwa. Don't let criticism stop your devotion. Ototiga okugamba gosoga tetali kwa kona alako ira esema yogo sazima. Don't let criticism stop your devotion. To basa gotiga okugamba oko kona alako ira liba gali yogo sazima kwao. Muna toleiga abantu bari kutugamba. Muna muleiga abantu bari kubagamba. Bako bagamba buya abandi babagamba bubi. None ke kwa uri yanga abantu bari kugamba. No uri yanga wetasa abantu batakobori ayi no kubuya. Batakobori ke yanga ga ikwa no kubuya. Aquí te la voy. No ringo a boring, rico a boring, and then go a boring to Teresa. O mondata come di anche il quadro se suti e quagora. No rago sempre iore. Cava. Non quella boring come se suti e che quagore. Mondata come che guardi mette. No rago sempre ya mette. E gonga è che non cogamba. E ora gioco con ha. Akero kugambwa igore lyoko konga akero buchai igore lyoko ngete akero kwangwe igore lyore buya akero gotoki wana lyozirete muna bona iwa ense gotoko mumura nale kinyiru okwa ga kamarwa mwa kora bota ayaye ayo wete iso ngiaroje bugugu aya ogwete iso ya Ise no vaga turagiriga. Goko igugo kwa mente ba mente krasi. O mente juibiri. Igongo koruore karo muta to igo korare. Tiganga ngwe yesang tabe. Itawe ya Samuel intangani sanemo. Kumre sanemo ta vega. Sanemo Samuel 1 Samuel 16 verse 7. Inasema usome pole pole. Ya wote waiga. Mwana gatebi Samuel. Tori ele keni kiaye. Obo tambe na obuya bokina kwaye. Oyuna mwangire. Tindi koligereria munango. Muna mwanya banta koligereria. Mwanya banto kayakorora. Izika. Kolende icho monene inginkorora. Amaina bantu. Yo ba koliri muntu na bamuruche. Una ba korora. Nande ba bujajibo. Bachajibo nga oyo. Una bono abantu ba kondumaiga. Ba gotire. Tumira na moiga noni nutari wanje kwenyorende. Na ba watanga mugako ikora ikaransa kora ti umwana ratenda. Mwako ikaransa ngai, karansa mwako. Lakini yako ndumaiga. Olire busa. Olire changa. Otindire pi. Igara tapi. Ande ka kuika kesiri kyao. Onyo de ko choria. Ako ndasi be dikego. O ikane kesiri kyao. Igago te magaye. Mogo tua tagaria. Tadi ati nede. Igo mogo tua tagaria matire dini. Dini tadi ande. Oroje. Oye tadi abangete. Na kya koro mena ngam kwao. Oye tabangete. Aye morisi. Awe ka kwa aye. Mwaturu ete Nairobi. Moriete bana. Nairobi no moruoka. Irio ate nangena kwao. Omonto ina tindi to saka bangete. Ate ko choria. Igo ko chorigwa. Tata na kolemie. No yo kolemia iga korukutata. Yesa ateva tindi kuligeri kieni. Don koligeria koruai koroime. Igo ke yo kuruege ke no
bwatu kwegena igo karuege ka no kwegena asedra Yesu wamanya bo yasa kurigiriria kiriege gakoro no kwegena iga abantu bande bago korebi kone. God sees your heart. Yeso osinya sai ga koren koro. Not people's opinion. Tali koro le birengeli bya abantu. Igo yasai iga kore hao. Bonongo kobori muno karanseta. Amaene keri kwarika. Keriota gete korwa. No mine tinga ne kene kurwe kore mena ki kwarure. Tongeneri. Arato irneri. Igo yoroche. Omo sharo. Pasa toruchi. O yoroche. En koreao. Pasa toruchi. Bwana hibu babani. Abako nyola to iga to usasimaga. Lakini to etaine. Omo ndao kwa nga bwakire. Lakini yakole gunde. Egunde tenaye. Aiweto gwe. Aiweto toba. Munoko matabigo ruarete. Atenga gakipo no chobwene. Lakini ekora ime. Botago gukora. No genderania. Ngoroje ekora ime. God sees in your heart. Not people's opinion. Nyasa nero kore hao. Igo na basa beire. Tata na baro te chinkoro cheino. Inje tindo tikende. Keri wata banga kyokorwa. Tikombo na ngo sesenie. Anya koro je tota batie kene. Oi karanse muhao. Ote nyasa kene. Kene nyasa o togo saba. Na ruruche kene kyao. Na ruruche kene kyane. People value heartfelt worship. Awa Anthony go bago tolenga asugo sasima kubolimo. Igo. Nabiri igo. Kitabu kama Matthew 26 verse 10. Ya wata bayo. Matthew 26 verse 10. Agenda. Mathayo 26 fungu lake la 10 inasema hivi. Mathayo 26 fungu lake la 10 inasema whatever. Yesu kwenye umanyiraya akabatebya abo minto gonondo chiko stondochi ayo ka soma ko no yo muno ka soma roje gechemba kaki soma abo musauri soma ko chwatemire Yesu kwenye umanyiraya akabatebya na seki mokorosia orori igomo somete tochi bosio ere onkorei merenga ki mere mokia mokore ya korre gimo moro ya korre age te Yesu wentoki akaraka Yesu maguta abantu mbanjiti age Yesu maguta. Why? Yeye alikuwa mwenye dhambi. Tigamba manyie. Ayebwelire tinga igole buya. Kobu olyo mobe. Manyongo olyo mobe. Nkora ralo bakana kare. Ago tiga yoyo tinga no muyore. Tiange kwana bya mukegwe. Abantu bande. Iga kweraro muyasane nsiyi. Abwenire to kobuyo nyasai. Lakini go kumubwatia gochokora nero tangaine oborame nero tangaine abaga chinero tangaine omuntu ndaru sikajije oyo kanyo kunywichanga oyo kanyo ro mwiti oyo kanyo ro tangwenere ti ara kanyo toro gotogo tanga wana no yo chire nere no ina be moroche no na bo mukristo boli no na bwenere kende manyaiga orienge nchacha iga chapi ayengwa na go chapi orienge nchacha na gyakora iga chapi ayengwa na go cha na ore ga igara kina boli buya na bokoroka na buya na obwezo gete buya ayi na gata na bogukumbura ana kigi na boli buya
Orio jimpi. Omo kunguri akatema. Yesu. Na yokomoria. Njetimbwati kindi. Soma kubunge kibi yona na akoli ko radio ko dindo chibono. Ke soma bya muywe. Na ke ala jimani. Soma bya. Yesu konyomanyiraya. Akabatebya. Na se kimokala chumo kungu oyo. Era okole mirememia. Ekyara matukonsi. Nigo more na bataka amona inwe. Korene muri na njama tukonsi. Una anyorokereria magutaya. Asomo berone. Onkoira aso kombe kange. Aso gotinde ko kwane. Neke na batabirie. Kera senjire randigwe. Asense yonsi. Baba kwa temiri karasa kwa temiri. Undeta yora mokonye. Nganeria koroyo na liato ruaso okomoinyora. Eri nganerio mokungu yakora. Ndiatorwe asegendoki. Asegendoki. Mokungu na atakire. Na atakire. Lakini okori gentakira Yesu Kristo. Igabana manya sai. Na bera nyarekane muntu mbali batagutegetie. Lakini kiwa akore ujesi Nyasaye no nyorwe goikakana kare. Keri wa akorire Nyasaye akonyore. Keri kwarure Nyasaye akonyore. Igebi ntombire bikoro ngambisa inye. Lakini esi Nyasaye no gusasima koro konene asidere Yesu. Omuntu nalo kororwa ngatari kende. Lakini esi Nyasaye no ningenja asidere Yesu. Bwana egorie. Mbale ngokora ngambali kenda susibwa. Evolie. Mbale ngokora ngambali kenda susibwa. Kitabu kya Yohana 4:23. Yohana 4:23. Yaote baiga. No ndasoma Isaya 4:9 asome 17. Unaote. Jesus called it a good work. Yohana 4:23. Wadia. Utai wirigana. Jesus called it a good work. Yes, akayeruka komemere memia. God honors sincere love. Yeso nigago sika obwanjani wekene. God Nyasai honors igago sika a sincere love and worship. Obwanjani ogosasima kole no obwanjani kole no buya. Focus on blessing Jesus. Igakorigereria asi Yesu Kristo. Not people. Tali asabantu. Kwa hivyo Asego. Nyasaye nigakogo kwa mirimo yao okora. Nyasaye nigakogo kwa na kiri kwa ruje so manene. Tali kogo kwa ningenja abantu bari. Nigo nono gwese ko gweito. Nono ko ono botakiri gweito. None ni bweito. Omanene gentata gete na kikwa musasima amono kwegena. Na kikwarua amono kwegena. Oruti milioni aya toli omwegenwa. Nakere naki. Nakere. Bosa nane naki. Orwe shiringi ane kwarua no kwegena nakere. Ero go sasima kwengencho. Kitabu kana inye tolidiri wata waiga. Kolende saneche. Abono nere. Ekero abasasimi bekene. Barasasime tata. Asegendoki. Asomo ika. Asegendoki. Iga baraba Nyasaye. Igo chinga kechi. Abantu mbare. Bagento gusasima. Kene getayo. Batabati kene. Abona tu. Tobuati kene. Abona tu.
kise kila yotanga hii na bora tu amali omane kenyo nayo na bora tu ogotoria abantu nayo na bora tu usikia mali moya abantu nayo na bora tu kosome chia abantu nayo na bora tu kosoma kungu abantu nyomba nayo na bora tu ebinyoro tyoge tukoko na bora tu akini ogunde tepi abantu mbale ngoli wete se moni weli abantu mbale, they call them Christians but not abantu mbale baro lakini bagunde te bakaera kanyero monta ibeterinto kanyero monta tu mani tiabantu kanyero monta no abegeta abantu bamwe bebina monta no aro re muturi tukura abantu kibese kinyuru kuru monta no aro mugambi kibese tali kugutigira abantu no bali bakuri bintu mu kibakora pi enga kineke you will face consequences enga kineke otanyora morembe enga kineke lakini bura tia bangana bantu buna mura abangina ba Yesu ane wacho kumuchumu tata manyitigwe choka na ye choka ane wacho kurumu saji utamanyiti mwaje na anye rosi mwaje ane wacho kurumu saji utamanyiti 1 2 3 moteria me 1 2 3 anye ta kunyara kubara pone konye nkayao konya abana bawo wetasetera Yesu moni wete kuya na bogo sokuru mugako utame ndiro nigita kukusika nayo ko balija nayo ko balija sika na bogo sokuru mugako utame ndiko somi bana nayo ko bato somi abana amongina one koruji mugaka tame dikende bekalinga uri bekalinga nagu egeti bekandrema bekamboga bekalisos so ako binoketi onea kasebesa visa olindo konya bana ba omuga ko yitali akomose na kubwata bana bane olino mwana katana nyino baro ko ba mo bakana nene ponja buna haleluya ponja buna bao tako baranga ki ngeneli jara tianda ragiri abana motike abana bao nya bale banne ne tiamo yogata ane gotenga abana toka mesa mwezi nera toka mesa mga kinsa ko bagenda rutoko nayo mga ko te nyoka bwa kena bora yugo kurwe na uru ko bwa kele sengu bobi pesa no bobe ko te awangina bagungu itabango agungu mbobe ko te ekiano mga koyo amaina pingeta dier kanga se no kan mga koyo boli ebinto bine musinyeti lakini ako eto boli na hara beta mena kindi kions mokonye bangena bagani mokoba abango bwate boli guru mokonye bwango cheka bana tege sale takuja kaisari mobekere jaga kanywe konye nkeyo omonene abasina sitere Yesu anu mwaka na matukuri sadaka motemi sadaka kuruwa hallelujah yes Herode ekera kone chekina nga Yesu itwe omukungu agatebya omugambi yo koranche mbwese Yesu musacho yo oyo kurugo Yesu Kristo tabwati komoja igoyo konyitu mwako no mukungu suru musara igara kungu kona tinga sitre Yesu igara bana sai uwe kinya sao kwan ya goteba iga manganara don't miss your moment to basa go siria chingaki chao igara bana sai to siri chingaki chao chingaki chilioro igara kaka bamanyi mo siri chingaki cheni anya kwa nyomire take care of your family renda tinga kichoyi kwa nyori abana kaba tomonokara kapura ni gatukire gradi sigatukire masi gatukire
Maneka banda upatikele song. Don't misuse your time. Toma so sanjire chao. Purana ka ngende school. Purana ka ngende school. If you don't have resources, bangene mokungu. Mokungu ndo watikile. What can we do? Beka jinsa ka akali monka. Beka linago. Ndiro ko sima kalina go jamongina. Kwaonia, kwa bisebe samotugoro, watakwanya ya ichi. Ya chiri. Watembe kuida. Bona ake ya chiri, moto no teji akali go kumbura. Abangina muri ga mo wata, mo de kanisa ki basa jamani wata. Bisa. Bisa na sala kong. Bisa. Eziko kere, basa wana muri mo begare. Anya ko wato koromo ngine kanisa ga mo ka tai. Mo ka kunyo kali mete hai. Dende besa. Tako beke besa ke mesa gurunga. Ngoi da besa. Mo ka kolia. Anya nyora ngiti. Amaru mo ka yete. Tukera. Tukera. Yegi kwa nyorie kebise akonya bana azetre Yesu. Oyo ka ketina ka yete. Taka yete. Kwa nyono mo kuna ndi jara. Besa ko beke igura. Mo ako jo ndo nyura marwa. Ngoru se besa igura. Yesa na muruji. Esa muruji. Esa moro ke ubi ke tigo. Aye, Teresa, nakia sa corona ko be tigo. Ahorita la me asa oigo kuana. Ayo mati asa oigo kuana. Ere ke ntama ngete, ne tanga. Ne asa na muruji. Muka go yo ngo kwara ru se besa. Ngeke tingo bale. Esa na muruji uri na muruji arali. Tukera. Igua magaralega. Enden kore. Women acted at the right time. Abangina niko bago kore bitasiga chiro. Igo. Women act at the right time. Tomo sa kore minto sa igo ngabono, ngabono tianga no muka kanjoka arali. Ndiago jok. Act at the right time. May God bless you in the name of Jesus. Abakunga bange bakonye chinga. Muy bueno. No ninja kanya kanya entra uli bikuru. Na buate ko taka bana tu nilu. Kala mukunga acha kama entra bibel. Tinda ada borandi ko manya. Aka ngore kene ya kabri. Ko ri wangai kon sebes. Kati ko ni chingin. Paka choma na ko ni. Ngore bikuru ka to bibel. Iko mukungu act at the right time. Nyasai abase semi. Abakumba mabaki. Oto aljiri busato chiara itu kali. One day. Mukuna rita 3,000. Oko jiro raiga. Ora ogodi chianga. Ogodi mtunguru. Ogodi mandasi. Ogodi bintu binde iko. Muna rebes. Obandi kujisobo. Tangana ko mama. Tamangi tinga purana kakini. Manyo mana yaga ndo ko nga tanga. Ai ndasa ji pesa. Ndasa ji pesa. Ndasa ji pesa ko kinani. Ndasa ji pesa ko kinani. Iko ka ne tete mongina. Na ya ko gonga. Onya ko gonga musang. Ngo mana ko gonga. Ngo mana ko gonga. Na ko amanere. Ini juga aku kok, tadi babere. Ini juga aku kok guru. Iko nenda, obo kama buao, erende, obange, toda kwenyora, kora zaidi. Abara manya sai. The opportunities to serve God does not last forever. Chingaki o joko mokora nya sa njirko menya kare na kare. Iko bono. Chingaki obuate ek mbono. Azinga ke chigabaka mokora nya sa weta sedra Yesu. Emene mobuate, chome mobuate, abana mobuate, pameta asebane, batebi abana bane, ekambia ikire, abana bane, enera ngaki, ntomera mesa, nawe ngiri gusano. Kamora jabana bane ega kinareye na inu mogo sesenigwa na inu tomesa daka na inchengende ndwe intabinya sae habana kwangete bangeyeke na keke na kurere. Hallelujah. Bana iga naye na yokora usibuo
bono iga naye nayo gusinia bana bao burenda kao kakari busungu kakorosi computer na muita kao kakare gase kabwate besa katemi mwanone ngebesi jorore nganguri Nyasaye bono iga nayo kwa kate buo mongina bono ni mukwa kate buo bakakawa bakata komera nyombo kriti tota dibesa ekunwe patumara bakakambali abo mumpa metere mukondro kintao kuna nono yom moto to ko ni pigo ni Nyasaye ngabe ko moto ino tike ine basa do kale kwende omo na ta to ni mana yom kena gora no rio kone ta no pimira ngoroki kena ba ko ngono ngondo to moto yom pimira ngoroki o yunde to ama ta no ko no pimanya ko pimaiga o te ko reiga ora mo na o te mo piro yo ga na kena ko mo no ko moto ga da mo ya yo mga karaki ya bata makana ngakena mo ngondo o pimira mote onde tera onde bega jongana mongono makana mongono magote kanga maka moto ko ngana iga ngomo to iga jongana o ichiba sele ngo isain tiango kani mwako o moto yo akere ka ora kwe kamura ka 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 kembete o ko gumo ro ba enya kara torai gumo jaji torai ka mojali ai moiwa torai ka mojali o weto mo na ngeke no moto ko jwa ko buturwa e to nya jwa sto kirumo ka mojali bono ga ka ba sai ka ba bege nuwa o moto yo bwate mure Nyasaye na yo to Nyasaye ko le buya atetra Yesu to ko to Nyasaye kare kwa heri mata bando me ba ko cha si ese kare ba kwit pare te ba ka mo ko kon akira baka jimiru jiri kinganyo akara uruarite ndaga tawa ta Nyasaye na ko anete bonega haleluya omonene abaseni mwensi omonene abaikanga mwensi omonene abachimuri chakanakare na kire buya ka tura mwenene suburu tukanakare kitabu kayo Isaiah 29 ya gote baiga Isaiah 29:13 amone ni gagote baiga abantaba eba kongikange na ukwane menu yabo na usikane bikoba byabo ne kone jingora chiabo nigo tirale korwarali lakini munuaro padre habana banya sai tumwanje Yesu bana banya sai letera monene ko bwabya te ona tona bana ngaki mogale ayo go chaka kwa ya kene dike kene ke emetamo go ndo genga naiga abana America bamengete abana banya sai kadu keriyo bwate abana banya sai monna basesenie abana ko bwate sokurwa noni komita rueti noni sana tarueti ne tiabwa arigeretie ababa kebatabwati eba kuno bwegenwa ababa buate ne jeino batagete inwa mubwa mutabwati inukarwe tali arokurwera rwera Yesu omonene abasesene omonene abaimokeriguru omonene abachinguru nabasabaira maya kerio korone kebe asinya sae ekenengencho asetera Yesu omontorio koranga taiyo asinya sae igaleo omontorio chaete asinya sae iganchire parimo chaire omonene abasesenie happiness njwe kwa yo tomorrow ekero monage ndekuba na inchemo sabere aso mwako yonda nyore chinguru choko mwe Nyasaye na inchemo sabere aso mwako yonda abantu banyasaye baru asumusunte bacha sumugaso na basabeni Nyasaye abamona inwe korbono wegana kare asinda Yesu Kristo mabarito Nyasaye tato itoyo liguru lero twachire nsemo muna bana bao twegeire magana manene keria abantu bakorambusa asore kresi ikingi sana kwa echabu cia happiness na nyamwario
bonsi n'abana bao obalende naende obasisemia obaye chinguru kyogotera ogotera n'okurandi gotangaine kubweta amarandi y'ebuku mwana akwekera samagoko kabo ogende kobabwata okoboko nondo okomigwa omoremi asete ya Yesu nondo okoramwa omoremi asete ya Yesu ekero bagotera bantu bane bakobancha kero bakorandi gotera basamatera bantu bane bakobancha aye Yesu obanche kurbono wikakana kare abantu mbare bose aberura so kurwe sadaka yao abantu mbare bose aberura kinimba bwati obayigorengera banyore ekambi etarahika bakurwere weta sitra Yesu Kristo yira mabarito. Get the point. Take a step forward.